Felis dia! For di e momento ku mi a tende over di e inisiativa di e kaminata aki mi a entusiasmá mashá. Un manifestashon ku no solamente ta un kaminata, pero un gritu pa humanidat. Mi ta kontento di por ta boso Miss Kòrsou, pero e korona di Miss Kòrsou ta bini ku un karga muchu mas fuerte. Mi ta porta bos na e parti mas débil di nos komunidat. Violensia doméstiko i violensia en general ta kibrando nos humanidat i nos Kòrsou. Un hende hòmber huntu ku un hende muhé ta prokreá bida, pero e hende muhé su esensia ta bai muchu mas leu ku esaki, e ta duna bida. Hende muhé i mucha mester ta sernan bon kuidá den nos komunidat. Un hende muhé ta transmití tur sintimentu, legria òf tristesa pa su beibi durante embaraso. I no ban lubidá riba e hende hòmbernan tambe ku ta pasa den maltrato pero ku ta laga esaki skondí pa motibu di machismo i ignoransha. P'esei, ban apoyá e manifestashon ku a start awe. Un Kòrsou sin violensha, un Kòrsou ku amor i prosperidat. Ta basta awor!